Eftirminnilegast á Suðurnesjum 2016, eftirminnilegustu málin? Já, svona heilt yfir, án þess að nefna kannski einstök mál, að þá myndi ég vilja segja atvinnumálin á svæðinu. Að það hefur verið frábært að sjá hversu hratt þessi viðsnúningur hefur orðið frá því að við höfum verið í umræðu það að fjölga störfum á svæðinu, yfir það að vera að ræða þenslu og okkur vanti fólk til starfa á svæðinu. Og í dag staðan orðið svo að allir þeir sem vilja vinna og geta unnið, geta fengið vinnu og það hefur verið mjög áhugavert að sjá á árinu hvernig þessi mál hafa þróast, þetta byrjaði kannski aðeins fyrr. Þannig að svona heilt yfir að þá finnst mér það vera atvinnumálin í víðu samhengi. Svo ég fái nú kannski að nefna eitt dæmi frá Keflavíkurflugvelli að þá finnst mér það hafi verið mjög eftirminnilegt og eitthvað sem er ótrúlegur árangur að hafa tekið á móti 5 milljónasta farþegunum á árinu og 2 mánuðum seinna tæplega 6 milljónasta. Þannig að það hefur náttúrulega stórkostlegur árangur sem við náðum í markaðsókn á flugvellinum og þeim tækifærum sem hann býr til. Mest áberandi einstaklingurinn á síðasta ári? Já, það sem kom fyrst upp í hugan þegar ég var að hugsa það var bæjarstjórinn okkar, Kjartan Már, fyrir það að hafa verið í umræðinu skuldastöðu bæjarfélagsins og fyrir það að hafa verið í þessum samningaviðræðum við kröfuhafa og mér finnst hann hafa staðið sig vel í því. Og ég trúi því að hann veri áfram áberandi næsta ári í umræðinni, það veri vonandi fyrir skemmtilegri og svona meiri uppbyggilega hluti. Þannig að hann var svo einstaklingur sem kom fyrst upp í hugan. Auðvitað eigum við marga fleiri og maður vill auðvitað ekkert halla á þá en Skúli Mogensen á náttúrulega eftir að rekja hingað, hefur verið mikið í umræðinu og hefur verið að gera frábæra hluti með sitt flugfélag WOW air og svo auðvitað Arnór okkar í fótboltanum, þannig að mér hefur svona fundist þessir aðilar kannski vera mest áberandi. Stærstu málin, fyrir ekki endilega saman að þau séu eftirminnilegust en stærstu málin á Suðurnesjum? Já, svona háværustu málin hafa náttúrulega verið atvinnumálin í tengslu við Helguvík finnst mér og þau hafa því miður verið of neikvæð. Atvinnumálin yfir höfuð varðandi uppbygginguna á flugvellinum og allt í tengslum við hann. Það er auðvitað mikil aukning og mikill vöxtur og það fylgja því vaxtarverkir, þannig að sú umræða hefur líka verið hávær. Og ég held að það hefur verið svona, það sem mér finnst hafa einkennst, það sem hefur verið svona kannski stærst og mest í umræðinni. Við erum auðvitað með umræðu ferðaþjónustuna yfir höfuð á svæðinu og ég held að við eigum eftir að sjá það að við eigum mikið inni ennþá þar. Þannig ég held aftur atvinnumálin finnst mér vera það sem hefur verið svona stærst og mest í umræðinni, tækifærin þar. Hvernig sérðu svæðið á nýja ári? Ég kýs að horfa á alla þessar hluti bara með jákvæðu hugafæri og held að við ættum að vera að horfa til þess að okkar svæði, við horfum á landsvísu og þá erum við væntanlega með mestu tækifærin á okkar svæði til atvinnuuppbyggingar og ég þá að horfa til þeirra stoða sem við getum skilgreint sem ferðaþjónustu, við getum skilgreint sem sjávarútveg og við getum skilgreint sem orkuvinnslu. Þannig að ég held að okkur sé allir vegir færir til þess að nýta þau tækifæri til hins ítrasta. Það að vera með alþjóðaflugvöll á okkar svæði sem eru með þær flugtengingar sem við erum með í dag býr til gríðarleg tækifæri til atvinnuuppbyggingar á svæðinu og ég held að við eigum eftir að sjá það á nýju ári að við erum í mikilli skipulagsvinnu og við erum í mikilli vinnu varðandi það svona stefnumörkun horft til framtíðar. Við verðum að passa það að lenda ekki í því að fara í atvinnuuppbyggingu eins og við erum með í Helguvík í dag. Það er sem að við förum að stað með eitthvað og svo þegar við erum komin með það að þá erum við kannski ekki alveg sátt við að þetta sé það sem að við viljum vera með í bakgarðinum okkar. Þannig að ég held að þetta sýni okkur það, við þurfum að vera með miklu skýrari stefnu í atvinnusókninni. Þannig ég trúi því á nýja ári að þá munum við komast þangað og sveitarfélögin okkar muni stilla vel saman strengi í þeim efnum með flugvellinum og þeim sem að koma atvinnuuppbygging og atvinnuþróun á svæðinu. Strengdur ykkur áramótaheit? Ég er ekki vön að gera það, en í ár það ákvað ég að setja mér eitt áramótaheit og það er það að keyra á löglegum hraða. Það er eitthvað sem ég þarf virkilega að vinna í og ég ætla að reyna að bæta það á árinu.